giyar mazé bandá. Bormar átot, Mogor átot bandá. Toi ítara Mogoré maitto zai no fare. Ki gorí no fare? Mogoré maitto zai no fare. Ó duniyaiye ziyán hoór, Borma hóraf, Bormar sorkar hóraf, duniyaitte aiyó hoódde, part hodúne ikká hoór, ikká lekér. Yurop Amerikaye yó, ér mazé yó Rohingya zin asé híine yó ikká hoór, ikká hoó foredde. Kiyá ítarar loi ettefak endilla, añár decót zaibi, añár decór sorkare zare zendilla hoó, tuáñra yó hé andase baár mikká gal maille mariba de, mazottí kalam nai, hotá nai. Tóile ítara e decót giyé hísabe, e decór mazé e decór sorkare hoódde Borma sorkar hóraf, ítarattú Borma sorkar hóraf hoó de. Iín to hodún kemor mazé roiyé de, furan kem, furan rifuzi, noiya rifuzi, kissú eçé foida óiye, kissú oçé foida óiye. Iín ítarar tolla óiye. Hítara e bagir hañsé besa giyé. E bagir mazé manúic moille gura Bangalor hospital zettór asé, mane duk faile héçe aiyóre dabai gorí fare. Hínor foti tuáñra e zaiyóre zoitto goi. Tuáñrattú gorá foitto de, nizor azadilla bóli nizor koumor loi mila foitto de. Nizor koumor azadilla bóli nizor koumor loi mila foitto de. Nizor koume ziyót azad faiyó, tuáñra hotár tole ar zonor tole táito nosó, hókumotor uggúa sorkaror tole táibolla soódde kiyólla, fana loibolla. Ettór decá, hoijja bazai fán goijjé de, inúdde duniyai yót faro de, uggúa giyó de, ítara Israelore maijjé de. Añárattú héndilla Mogore maribálla uggúa no foitto de. Ehón aiyó. Gairot zobin mori giyói, dil mori giyói, iman mori giyói, baki hotá hoi faida no. Mangalattú dóri loi zai manúic. Ehón hás hotá iddiya. Mangalattú dóri loi zai 500 manúic. Kiyór sasa, kiyór muk, kiyór bolona, kiyór dosona. Abba Jawar ar Umbari zara hala hásar loi zaiyóre, kiyóre dorgare diye, mariyóre, ar kiyóre, kiyóre mari, in sada manúic. Hono part sára manúic dóri faijje de durot. Kiyóre dui zonore zorgare diye, tin zonore guli maijje. Faní félai di giyói, maincé tuaite tuaite holo kucele adá foñsa giyói, 17 tarikottú 22 tarik óile sair fañs din óiye, buli tuli dhouk boille mane, ibá añár mu añár sasa illa hoódde fúno. Toódde tuáñrattú gairot nuaiyé de maijjé de hone Moge. Í maijjé de hone Moge. Lekin tuáñrattú iman hoóde cis yían zettó mori giyói, Mogor bái dhako. Mogor bái dhakile kuñru gusso fat de háiye fán no óibo. Mogor bái dhako. Allah Kuranot hoódde mumene mumene bái de. Adomor fuain thík asé. Allaye ziyán de síra gorí diyé, yían tulóte síra ói giyói. Kafer edde musolman, kafer zaibo de jahannamot, musolman zaibo de jonnotot. Yían to Allaye síra gorí diyé de, nomaz foribi jonnotot zaibi, nomaz no foribi jonnotot no zaibi. Tui loi ítar loi hono taallukat nai. Hádis ar Kuranor zoriya sobut. Maincé ki hoór? Buzóiya kuwal adde re. Saf saf zin, kafer musolman forok gorí diyé de ayat ín no lo. Adom alaihissalamor zobanar kissú hotá Kuranor modde leikké, ín cúruwat. Tuáñra insanore uggúa maiyafua, uggúa beça, uggúa beçittú añí duniyat ainní de Allah hoór. Hé antase beggín bái bái. Yían loi boi dekí Allah uán hoódde yían no lo hon na. Iman ola de iman sára hono kissú taallukat nai. Iman loi, iman sára loiyóre ezzon loi ezzon bái bái nai. Forok hoódde cis yían no lo. Waze kulasa zibá Kuran ayat asé ibá no lo. Uán lo. Kiyá? Iman mori giyé. Dojjale ín goríbo. Dojjale manúic haçiye hon zura di abbar. E suikka, me suikka duniyat beggún aigiyói. Dojjal ó aiccé, ínor bútore yá. Mogor Dojjal buli óle nam leikká nai diwa, yían etolla no hoódde. Ítattu nam leikká táibo, ítar sinno yían. Íte Mokka Modina guli no faribo. Ítar sinno yían. Íte ikká no óibo. Íte dure dure maribo de. Dure dure goribo de. Manúic haçi zura di félaibo íte. Tin dedde no niya?